salamat sa imong hatag kang gift sa akon. Merry Christmas, Happy New Year. Okay, thank you so much, Lynn. Han imo ginhatagan, Zoe. Ay, kuya. Okay, wala. Gusto ulit ni kuya mag-open. Oh, excited. Excited di kuya. Uy, dili na imo. Kuya, dili na imo. Ang ate ra na. Ate Zoe, dili kita. Anan sa lodi? Wow. Wow. May t-shirt si ate. T-shirt anay. T-shirt. Wow, sakto la, sakto. Oh no, si Liam ang gusto gumamit, guys. Oh no. So, doon guys, may maraming gamit doon, lalo-lalo na yung chair dahil si Chela nakakaakyat na. Oh my God, anong ginagawa niyo? So, okay, so ayan na guys. Nagsuot na si Ate Zoe. Okay lang, kasya lang. Tapos, meron pang ano yan ate? Ay, mukhang pang ano to ah. Glitters. Yan o. Glitters 5+ ages. Zyra Toys. Okay. Thank you once again, Ninang Lindy, and Merry Christmas and Happy New Year.